Halo, hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali dengan saya Dadang Indra dalam rekaman video iseng masih seputar adenium yang di-share secara free di dunia maya. Nah teman-teman, Pulau Socotra ini adalah sebuah pulau yang dijuluki Pulau Dajjal atau Pulau Alien. Karena lokasinya kebetulan seperti yang disebutkan dalam hadis Nabi. Konon, Pulau Socotra ini tidak berubah selama ribuan tahun. Kondisi yang ada di sana tak ada bedanya dengan ribuan tahun yang lalu. Nah teman-teman, bagi para penyuka hobi baik flora dan fauna, di sini terdapat sekitar lebih dari 1142 spesies endemik. Artinya tidak ditemukan di tempat lain, hanya ada di Kepulauan Socotra ini. Terlebih tanaman adenium. Ikuti terus videonya. Terima kasih sudah subscribe. Bravo Ademania.